Aine ja kuskil tuleb. Aga kuidas ta tahab? Tuleb maa, tuleb maa. Kas see uks lahti tuleb? Kuid mees kaas maha lasi. Tuli mulle täie pasaga uksest sisse, võis kaas ja täiega peal. Kes see oli suuke? Kundaiga. Punane või? Jah. Oia seda mu. Oia seda. Pane, võid autosse ära ka või?